Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Sebelum kita melangkah jauh dengan mengongsikan jenis-jenis sembahyang sunat yang patut untuk kita laksanakan, kita dengar terlebih dahulu. Mungkin ada pertanyaan-pertanyaan daripada studio. Silakan dengan pertanyaan yang pertama. Fadhal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tanya tentang soalan solat witir. Benarkah solat witir mesti ditunaikan dalam bilangan yang ganjil, tidak boleh ditunaikan dalam bilangan yang genap? Sekian soalan. Betulkah sembahyang witir ditunaikan di tempat yang mesti ditunaikan dalam bilangan yang ganjil, tidak boleh ditunaikan dalam bilangan yang genap? Tidak boleh dalam bilangan yang genap. Jadi jawabannya ya memang seperti itu. Sebab kalau seandainya dengan witir kita kerjakan dalam bilangan yang genap, itu tak lagi witir namanya. Arti witir itu ganjil. Al-witir itu menunjukkan kepada keesaan Allah Jalla wa'ala. Jadi kita nak bukan hanya setakat hati kita yang mengakui bahwasanya Allah itu maha tunggal, Allah itu maha satu, Allah itu maha esa, tapi juga dengan sembahyang kita pun juga menunjukkan bahwasanya Allah itu adalah satu. Jadi diantara daripada hikmah sembahyang witir kita laksanakan mengisyarat kepada keesaan wahdaniyatul maula jalla wa'ala. Hanya mungkin yang menimbulkan iskal, apakah kalau pada waktu kita nak buat sembahyang witir yang ganjil tadi itu masih boleh lagi dengan kita buat dua baru satu atau macam mana? Nah, jadi kata ulama, pada waktu kita melaksanakan sembahyang witir lebih daripada satu rakaat, katakan saja 3 rakaat. Jadi 3 rakaat tadi itu kita boleh lakukan dengan 2 cara, dengan 2 kaifiat. Kaifiat yang pertama, 3 rakaat itu kita kerjakan dengan 1 kali salam. Sengaja aku melaksanakan sembahyang witir 3 rakaat karena Allah Ta'ala Allahu Akbar. Jadi 3 rakaat itu kita kerjakan dengan 1 kali salam saja. Afdolnya yang 3 rakaat itu kita kerjakan dengan 2 kali salam. Jadi macam mana dengan yang 2 kali salam? Sebagaimana biasa masa di bulan Ramadan, 2 lepas itu baru tambah 1. Jadi kalau 2 berarti genap. Nah, yang walaupun 2 tapi dia nanti dengan ikut jumlahnya. Jadi dikatakan itu adalah muqaddimah witir. Jadi kita niatkan macam ni, sengaja ku melaksanakan sembahyang 2 rakaat daripada sunat witir. Rakatani min sunnatil witir, 2 rakaat daripada sunat witir. Jadi bukan dengan 2-nya, tapi dengan jumlahnya. Nanti setelah kita totalkan semuanya 2, 2, 2, 1 berarti 9, 2, 2, 1 berarti 5, 2, 1 berarti 3. Kalau tak nak buat 1, nah, itu pasti kita tidak ada yang genap. Jadi betul pendapat yang mengatakan witir tidak ada atau tidak sah witir dikerjakan kalau secara genap. Makanya itu ulama berpendapat kalau pada waktu kita sudah berwitir, witir tidak diulang kembali. Kalau kita berwitir kembali pada masa tahajud, lepas Isya kita dah witir 3 rakaat. Kemudian tahajud, lepas tahajud kita nak buat witir kembali 3 rakaat. 3 campur 3 menjadi 6. Kalau begitu jadi genap. Tidak. Jadi dengan witirnya tidak diulang, buat saja tahajud sebanyak-banyaknya, tapi dengan sembahyang witir tidak perlu diulang kembali. Kalau kita ulang, berarti jumlahnya menjadi genap. Silakan. Syekh, saya ingin tahu bagaimana urutan solat-solat sunat mengikut aulanya. Sembahyang sunat-sunat, solat sunat mengikut urutan aula. Yang mana aulawiyahnya, yang mana yang lebih afdal. Jadi tidak ada daripada jenis-jenis sembahyang sunat yang kita kerjakan itu yang lebih afdal daripada sembahyang sunat rawatib yang menyertai sembahyang 5 waktu. Tak kisahlah yang sebelumnya kah, yang setelahnya kah, qabliyahnya kah, ba'diyahnya kah. Kemudian daripada urutan sembahyang 5 waktu tadi itu yang paling afdal sembahyang sunat subuh. Sebab pahalanya Nabi kita kata lebih berarti, lebih mahal, lebih indah daripada dunia dan isi-isinya. Selepas dengan sembahyang sunat subuh tadi itu, sembahyang sunat witir. Ini menurut setengah ulama, tapi menurut ulama yang lain witir terlebih dahulu. Kenapa? Sebab karena dengan sembahyang sunat witir ada pendapat yang mengatakan hukumnya wajib. Jadi dia martabatnya antara wajib dengan sunat. Jadi kalau kita katakan sunat 10,
wajib 70, witir itu dalam 30-40an antara wajib dengan sunat. Jadi urutan yang pertama sembahyang fardu, urutan yang kedua itu adalah sembahyang sunat witir, urutan sembahyang sunat yang berikutnya sembahyang sunat subuh, berikutnya sembahyang qabliyah dan ba'diyah, berikutnya sembahyang sunat tahajud. Nanti insyaallah mungkin pada pertemuan yang akan datang baru kita berbicara tentang kaifiat melaksanakan salat tahajud. Kemudian berikutnya sembahyang sunat duha, kemudian dengan sembahyang lainnya itu lebih kuranglah pada posisi yang sama, sembahyang gerhana matahari, sembahyang gerhana bulan, sembahyang hari raya puasa, sembahyang hari raya haji, sembahyang sunat tahiyatul masjid. Jadi untuk memastikan dia masing-masing punya kelebihan. Yang ini ada kelebihannya, itu ada kelebihannya. Kalau kita pandang daripada sudut kelebihan khasnya, memang dia nampak lebih afdal daripada yang lain. Tapi yang lain juga dari segi kelebihan yang tersendiri daripada yang lain, daripada sudut sana dia juga lebih daripada yang lain. Jadi eloknya macam mana? Eloknya kita buat semuanya sajalah. Jadi kita tak payah urutkan yang mana satu, buat sembahyang semuanya. Tak boleh buat sembahyang sunat mutlak. Sunat mutlak itu tidak ada batasan. Jadi dia ikut kemampuan dan juga ikut waktu, ikut tenaga dan kekuatan kita. Boleh buat 2, boleh 4, boleh 100, boleh 200, dan boleh kita tambah dan juga boleh kita kurang. Ini lagi semangatnya nih, Masya Allah tabarakallah, iman lagi bergelora, lagi naik, Masya Allah tabarakallah. Sengaja aku melaksanakan sembahyang sunat mutlak 200 rakaat karena Allah Ta'ala. Allah, satu kali salam saja, rukuk, i'tidal, sujud, nangis lagi, bangkit lagi, sujud lagi, rukuk lagi. Udah dapat 100 rakaat, datang setan. Lenguhlah kalau ketemu setan. Lenguhlah aku. Kalau awas main 200 rakaat, nanti besok nak buat lagu mana lagi? 200 lagi. Banyak sungguh. Tuk guru pun tak buat macam tu. Wali kah awak ni? Ibrahim bin Adham kah? Imam Syibli kah? Akhirnya kata hati, betul juga. Aku ni bos main 200 rakaat. Nanti besok buat lagu mana? Tidur juga 200 jam. Jadi kadang-kadang ada orang tahajud sepanjang malam, lepas main sebut tidur aja sampai petang. Tak bangun-bangun, kewajiban tertinggalkan. Tak betul kalau cara macam tu. Biar sembahyang sedikit, tapi dengan kita istiqomah dalam melaksanakan. Jadi kembali kepada sembahyang sunat mutlak tadi itu. Nah, ini kita bicarakan sebelumnya. Jadi dengan sembahyang sunat mutlak tidak ada jumlah batasannya. Jadi pada rakaat yang ke-100 rasa-rasa kita sudah tak mampu untuk menambah rakaat yang ke-101. Boleh niatkan terlebih dahulu dalam hati, aku buat hanya setakat 100 rakaat saja. Maka pada saat kita naik ke rakaat yang ke-100, penghujungnya kita baca tasyahud, salam ke kanan dan ke kiri. Niat kita 30 rakaat, tapi pada rakaat yang ke-30 masih fresh lagi. Allahu Akbar. Ini masih boleh lagi 30. Sambung balik. Bukan lepas salam, tidak, dia tak ada salam. Kita boleh menambah tanpa salam. Jadi pada rakaat 29 dalam hati, selepas rakaat 30 aku akan sambung lagi 30 rakaat supaya jumlah sebanyak menjadi 60. Boleh kita tambahkan dan juga boleh kita kurangkan. Itu kalau sembahyang sunat mutlak. Kalau dengan sembahyang seperti sunat duha itu tidak boleh ditambah dan juga tidak boleh dikurang. Dia ikut niat yang kita niatkan. Jadi kita jangkau yang mudah-mudahnya dahulu. Jadi misalnya seperti sembahyang sunat witir, sembahyang sunat duha, sembahyang sunat tahajud yang walaupun hanya setakat 2 rakaat, qabliyah, ba'diyah, rawatib, itu jangan kita tinggalkan. Sementara dengan jenis-jenis yang lain, katakan saja seperti sembahyang sunat mutlak tadi itu kalau kita punya waktu lebih lah. Yang kadang-kadang jangankan untuk yang macam tu, yang rawatib, qabliyah dengan ba'diyah pun kadang-kadang kita tak larat buat, apalagi dengan sembahyang yang seperti itu. Jadi kita ambil yang penting, yang Nabi kita senantiasa buat, supaya paling tidak dengan kita juga akan tergolong dalam kumpulan ahli salat. Di hari kiamat nanti masing-masing akan disuruh dan dipanggil Allah daripada amal ibadah spesial yang dilaksanakannya. Banyak sembahyangnya daripada pintu sembahyang, banyak puasanya daripada pintu rayaan, banyak sedekahnya daripada pintu sedekah, banyak tidurnya daripada pintu tidur nanti pada hari kiamat. Dipersilakan masuk surga daripada pintu tidur. Wallahu a'lam, rasanya tak ada kun. Pintu tidur dari kiamat yang ada tu pintu-pintu ibadah. Okey, ada pertanyaan? Dari
daripada, silakan. Bagaimana hukumnya orang yang makmum ketika sedang bersolat berjemaah mengetahui bahawa imamnya berlainan mazhab? Contohnya imam ikut mazhab Imam Hanafi sedangkan makmum ikut mazhab Syafi'i. Jadi bagaimana kalau pada tu di saat kita semua kita sudah boleh cam imam yang kita ikuti itu beda mazhab dengan kita, tak masalah. Asalkan imam itu imam yang mengerti hukum, asalkan imam itu imam yang senantiasa meraihkan perbedaan pendapat antara ulama, asalkan imam tidak terlalu fanatik dengan mazhab dan juga dengan pendiriannya. Sebab misalnya kalau seperti kita dalam mazhab Imam Syafi'i, kita wajib baca basmalah pada waktu kita baca Fatihah. Mazhab Hanafi tak wajib, dia baca 7 ayat daripada Al-Quran pun sudah memadai. Di samping juga dengan mazhab-mazhab yang lain, ada mazhab yang mengatakan tidak wajib baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau imamnya paham, dia akan laikan makmum di belakang. Yang walaupun dia beranggapan baca basmalah itu tidak wajib, tetap saja basmalah akan dia baca. Yang walaupun dia tahu dalam mazhab mereka boleh-boleh saja dengan tidak membaca Fatihah, tak masalah. Tapi ketika dia meraihkan keadaan makmum di belakang, maka dia pun tetap membacanya. Tapi kalau imam tadi itu tak tahu hukum hakam yang semacam itu, kalau tabarakallah, imamnya Hanafi, mazhab Hanafi kita di penghujung waktu. Mazhab Hanafi sentuh kemaluan tak batal, tak batal. Batal tak batal. Pada kesembahyang bergaru Tuan Haji. Ni kain ni, melalui kain. Melalui kain, dia masukkan tangannya ke dalam sambil baca Fatihah, ghairil maghdub, sambil bergaru, la ilaha illallah. Mazhab Hanafi tak batal, mazhab kita batal. Itu kita wajib mufarakah, wajib berpisah dengan imam. Kalau tak, akan batal sembahyang kita. Hadza wabillahi taufik. Insyaallah episode yang selanjutnya kita akan teruskan dengan beberapa jenis sembahyang sunat yang patut untuk kita laksanakan. Hadza wabillahi taufik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Salli alaihi daima fi kulli hinin Rabbana wa alihi wa sahbihi ahlul ma'ani wal wafa. Salli alaihi daima fi kulli hinin Rabbana wa alihi wa sahbihi ahlul ma'ani wal wafa. Sallu ala khairil anam al-Mustafa badr at-tamam. Sallu alayhi wa sallim